Паян ирхине 7 сехет те 40 минутра тӗнче универсиадин ҫулӑмӗ Чӑваш Ене ҫитрӗ. Часах Хусанта савӑнӑҫлӑ пулӑм иртессине систерекен пуйӑса чукун ҫул вокзалӗнче ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Шупашкар ҫулӑма кӗтсе илме тивӗҫнӗ хуласенчен 23-мӗш пулчӗ. Йошкар-Оларан тухнӑ универсиада пуйӑсне Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников ертсе пыракан ушкӑн кӗтсе илчӗ. Ҫулӑм эстафетине йӗркелекенсен ушкӑнӗн пуҫлӑхӗ Марина Игнатьева чӑваш ҫӗрӗ вӗсене питӗ ӑшшӑн кӗтсе илнине палӑртрӗ. Факел йӑтса чупакансем Шупашкарти илемлӗ вырӑнсемпе паллашас кӑмӑллине пӗлтерчӗҫ. Каҫхине тӑватӑ сехетре чукун ҫул вокзалӗнчен универсиада ҫулӑмӗн Чӑваш Енри эстафета пуҫланчӗ. Унта республикӑри чи маттур студентсемпе вӗрентекенсем пурӗ 40 ҫын хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех мероприятие волонтерсене явӑҫтарнӑ. Вӗсем виҫҫӗре яхӑн. Универсиада ҫулӑмне Чӑваш драма театрӗ умне илсе ҫитерчӗҫ, хулари вут алтӑрне чӗртрӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика.